Patron, Mişa, Tino, bahçeye bakın. Çiçekler artık açmıyor, renkleri soluyor ve etrafta hiç arı sesi yok. Biloland çok sessizleşti. Bip bop, selam Bilo. Ben Vız Vız. Gerçek arı dostlarımız ormandaki fırtınadan korkup saklandılar. Ben de onlara yardım etmeye çalışıyorum ama şarjım bitiyor. Arılar neden bu kadar önemli Vız Vız? Onlar olmazsa ne olur? Arılar olmazsa tozlaşma olmaz Mişa. Tozlaşma olmazsa meyveler büyümez, çiçekler çoğalmaz. Vay canına! Vız Vız'ın peşinden dev çiçek ormanına geldik. Bu çiçeklerin boyu bizim boyumuzdan büyük. Vız Vız, şu parlayan sarı tozlar da ne? Onlar polenler Bilo. Onları bir çiçekten diğerine taşımalıyız. Ama sis bulutu yolu kapatmış. Yönümü bulamıyorum. Hemen manyetik pusulamızı açalım. Mişa, sen polen toplayıcıyı hazırla. Bakın, ileride kraliçe polen duruyor ama etrafı kuru yapraklarla çevrilmiş. Yardım istiyor. Hoş geldiniz Biloland kahramanları. Rüzgar çok sert estiği için polenler savruldu ve yuvamı kaybettim. Eğer polenleri birleştirmezsek Biloland baharı göremeyecek. Korkma kraliçem. Biloland hava dengeleyicisi her şeyi düzeltecek. Vız Vız, şimdi tüm gücünü kullan. Polenleri ormana yayalım. 3, 2, 1. Polen yağmuru. Bakın, çiçekler saniyeler içinde pembe, mor ve sarı renklerine geri dönüyor. Her yer mis gibi kokmaya başladı. Teşekkürler çocuklar. Doğanın kalbi yeniden atmaya başladı. Bip bop. Görev tamamlandı. Gerçek arı dostlarımız da yuvaya döndü. Bak Bilo, bal petekleri dolmaya başladı. Arıların ne kadar çalışkan ve önemli olduğunu bugün daha iyi anladık. Onları korumalıyız. Artık taze ballı dondurma yiyebilirim. Yaşasın. Hoşça kal Biloland dostları. Arıları sevin, doğayı koruyun.